Bertegun diriku memandang puluhan burung-burung gereja bercengkrama di dekat jendela kamarku, bernyanyi, bercanda sukaria, mencari makan di tengah gerimis kecil. Berteduh di kerimbunan daun, di dalam flamboyanan indah yang warna bunganya semarak. Indahnya alam pagi, pesona rahmatnya. Kulihat seekor burung sendiri di sela rumput basah, dijauhi kawan. Ada air yang tampak mengalir dari mata burung nan bening. Tak dapat aku membedakannya, air mata atau tetes hujan. Ku tahu pasti engkau menangis. Mungkinkah kau sedang bersedih? Marilah berteman denganku, berbagi rasa dalam duka dan bahagia. Dengarlah burung gereja, hatiku juga merintih. Diriku hanya bicara pada dindingan bisu. Ku coba menghibur diri, ku coba memburu sepi. Ku ubah sebuah lagu tentang diriku. La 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 la